Uriani Tuhata sian paralado AKBP Baduk Timur pasahaton tuhita saluhu na namadoho ti pertanyaan di bagas joroon songoni nang namadoho ti pertanyaan di bagas na masing-masing shalom ma dihita saluhu na Shalom. tapuk kama pertanyaan ta marhite ede sian nomor 110 ayat sada 12. Marhite-hite guarni debata ama dot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus dot guarni todi perbadia na tumo palangit dot tanoon. Amen. Songonod do hatani Tuhan Yesus martua ma akka na mawas male mida hati goran ay pabusron na do nasida martua ma akka na yas todi ay idaw nasida do debata. Haleluya martanyang mahita. Ale Tuhan debata amanami nunga marpungu hami di son diari na pinarbadiami sa ibuhay ma pinggol dohot rohanami asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiyay jalaringgas hami manibangi dohot upeop hatam di bagasan rohanami asa pos rohanami martangiang tuho urupi mahami asa parhasyang hami akka ari-ari ningulo nami na poddoki say pamasok mahami tuhanguluan sa liling na pujion nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Tabigi maturpuk hatani debata di pertanyaan ta bornginon iman atar surat sian Markus 3 ayat 20 sahat 25 Markus 3 ayat 20 sahat 25 tajaha mamar soring-soring humulai haima sian ayat 20 dungi muli maibana gaberongom muse ro na toropi pola sudah nasida mangan
Jadi umpegi akasi solhotna Roma nasida mangalap ibana ainina nasida do naritik do ibana. Ia kasi boto surat nong tuat sian huta Jerusalem idok do nasi bolisod do ibana jala iduk ni akasi bolisido di pangasahon lau pabalihon akasi bolis. Jadi di joma nasida tujuruna marumpama ma ibana mandok tu nasida kagabon ma pabalion ni sibolisi dongan nasi bolis. Ay molo marsalisi sada harajaon sama dirina dang nahot harajaon ni. Jala molo marsalisi dongan sabagas sama nasida dang nahot nasabagasi. Asa molo hehe si bolisi mangalo dirina jala marsalisi sama ibana dang tarbain hot be ibana nalau sudah nama. Dang habongotan halak jabu ni ulubalang laho mangarapas ugasanna anggon sujumolo di ihoti ulubalangi dungipe asa tabuat sa ugasanna. Situtudo hatakon tarsesa pe nasa dosa ni akajolma rodi nasa ragam ni pangisahyon nasida nadopak debata. Anggo na mangaileay ton di perbadiai dang dapat sahasesaani inang titik sisogot parutang dosa saliling-liling na nama ibana. Ala didok nasida partot dinahodar do ibana. Dungi Roma inna doho aka anggina jadi di luar nama nasida jongjong gabe disuruh ma nama jong ibana. Nahudul do natoropi humaliang ibana gabe didok ma di alaman addo inangmu dohot akka anggim rodi akka ibotom diusoi doho. Alainin nama mangalusinasida ise do koraon daina jala ise do dohonon akka anggiku. Jala dibereng ma akka nahudul humaliang ibana nin nama akka odo dainang dohot akka anggiku. Aina mangulahon lomo ni rohani debata ido anggiku ido ibotoku ido daina. Ido sahatna martua do akka natumangihon hata ni debata jala nau piopsa. Amin. Dalam
siniro hama dihamu dohot dame sia debata amai dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus dohot tot di perbadia. Amin. Hatani debata jamita di partangnyangata bornginon sian sada musatulu ayat sada saharu di pitu tajahama dungi ninna buru-burui mamadok uluki jadi do panganon nami sian parbueni hau akka na diporlakon. Laki hidup di bata do unang pangan hamu siani jala unang jama hamu asa unang mati hamu. Dungi ninna uluki mamadok buru-burui dang na tutu hamu mate. Ai diboto di bata do sadari di pangan hamu siani tongor mamatamuna gabe doson di bata hamu boto nadenggan dohok naroa. Dungi sai di panok noti buru-burui ma parbueni hawi di bayad denggan na panganon jala pia matana mernida jala tau manunggul turoha tu hapistaran hawi jadi diputiko siani parbuenai jala dipangan di lehomma dohot tu sinodukna siani gabi dipangan. Dungi tongorma mata nasida na dua di boto mana gabi di somoti mabulung ni hawara bahen sabuk nasida. Ima sahatna hamu akka manami nanami rudi sudihita na pungu di gerejaon songoni nang na di bagas nabi nuaing molo tapai hutihut hapani debata naukta jahai sada nama cetak kas darida disakap ni debata maradupuk kita jolma na teide disi pabua toktong do di sarihot debata ngulu ni jolmai toktong do di sarihot debata ngulutta seliling di portibiok kita tuk solomodo rohani debata susah hita jolma tuk solomodo rohani debata kewalaha kita jolma di portibion atik pe pada kenyataanna tabulus akka hamauloni tabulus akka naborati alai rodo tuhatta mangaleo pos ni roha mangaleo semangat mangaleo gugu tuhita di sariho debatado ngulutta di leo doa kanarikot dihita pola di gobarhon di pihak ngulutta tu sada inganan nagok pasu-pasu ima porlak idin alai di tonga-tonga ni kebahagiani di tonga-tonga ni hasonangani saya mangula si polisi menawarkan hasonangan na asing menawarkan kebahagiaan na asing menurut si bolis adik pe sesaat saya songon natabu namun pada kenyataannya membawa kesesatan juga dalam hidup manusia. Boido jolma gabe terlena ujungna di huton pangelani si polisi. Boido jolma gabe terlena gabe tertaik nguluna lau mengalusi tawaran ni si polisi atik pe nunga di patu pada bata akka nadenggan di tonga-tonga ni nguluna nuaing bohado jolmai songon na berakal budi songon na bijaksana songon na merhasurungan siana kaciptaan na asing mampu mengendalikan dirina mampu makamonakung nguluna toktong mangihuton debata toktong mangihuton dia do nasi nuaraho ni debata di tonga-tonga ni nguluna HP kenyataan na bui jolmai terlena ujungna terperangkap ido HP benda ido na tua-tua saya ditugu tu halangulu alai sai lomoro hana tutalaga ketidaksetiaan manusia
di mana manusia mampu mengkhianati Allah. Manusia menjadi lupa diri dan melanggar kemauan Allah. Songo jadi-jadian mana ciptaan Tuhan yang paling istimewa jolmai di paluas dunian bangulau-launa, di paluas do madei hina tabun yakapabenan di debata di tonga-tonga ni ngoluna di Portibion, mamikiri akan arikot di ngoluna di leon kebebasan untuk berbuat do tujuan manusia itu harus menyadari diri sebagai wakil Allah di tengah-tengah dunia ini. Manusia harus menyadari diri sebagai duta Allah untuk melakukan segala sesuatu seturut dengan kehendaknya. Akan tetapi pada kenyataannya, sadar atau tidak sadar, dak sabar jolmai di keadaan nasongoni. Hadirion ni jolmai, keegoan ni jolmai, saya mangibubuk buhamay bana sasarupa dohok di bata, buhamay bana asadus dohok di bata. Di sido marusaha si polisi lamangilang uluna, di goparhod do si polisi songon uluk, ala memang di hati dakod do ulukido nau bisuk sian akan namang gumit, binatang yang paling cerdik licik, binatang yang selalu bermusuhan dengan manusia dan menjadi lambang bagi penguasa yang jahat. Hurian itu hatta molo tapai hutihu do percakapan niuloki dohok si Hawa, percakapan niulohi dohok boru-borui. Nah tadi dari si saya songon ngolu namar panarihod do ngolu ni uluhi. Tari dado pabua dada naneng manusai si Hawa kehadiran niuloki alai justru hirana manarihod do, hirana mangodihon nguluni si Hawa do, asalam denggang nguluna, asalam sangap jala asadus do debata. Ima tawaran, ima ela-ela ni si polisi meredok buru-burui. Nampaknya ular itu memposisikan diri sebagai sahabat Hawa yang selalu peduli dan memperhatikan hidup si perempuan atau si Hawa. Sai hirana asirohani uloki tu si Hawa. Alanido pena ditawarkan asadoso do debata ulahumma buak maparweni hawi na ditongan di porlaki jala tungmalodo uluhi mempengaruhi nguluni si Hawa didokdo bahwa apa yang difirmankan Tuhan itu tidak benar. Di ela ulukido si Hawa huhu didok dak tutuhamu mate balik sa didok moli botoi tonggorma matamuna sehingga kamu mampu melihat secara jelas mana yang baik mana yang tidak baik. Hamu akado ngasaha porsiaon di bagasa Yesus Kristus pangalahoni uluhido na say mangibukbuk di tonga-tonga ni Portibio sahat tutikion margogo dope uluki mempengaruhi ngolu ni jolmai, margogo dope uluki lao mangela-ela jolmai sahat tutikion godang nai jupak pangalahon asarupa songop pangalahon ni uluhi saya hirana peduli tu hita, saya hirana manarihong ngulutta, hape tujuan na mangago hita dong. Saya hirana sari tu hita, hape neng manusai hita dong. Hidupan na hape di dok, dong ngamekel lo gudang jol maun. Anggo maruk kiliba, pitor masih buat lakana bedo. Duk susah pitor masih buat lakana do. Makanya sering dikatakan persahabatan di tengah-tengah dunia ini adalah datang dan pergi. Adonggo
Pangalahon iha jolmaun ia dopak berjui daun saya dipuji hita alai duk tudal tungapalah hita nama naulea di bai ido benar idok dopak pujion tudal hatau omma seruni pangalahon i jolmai damar siaru do jolmai ma baisonang ngoluna bohama asa mamora asa sangap alai bodo si papa gabe madabu tu dosa gabe manggulut pangomuan na sepatut jala boido tubuh roha masilatean sadana taida siap percakapan nih uluhi do si hawa sai hira nalomodo rohani de batasu sajolmai dinguluna gabe saya ditekan manang diintervensi merhitiaka aturan-aturan namasa di porla edeni HP sasitonga tujuan ni aturani lao menata nguluni jolmaido asa tertata dengan baik asa bahagia asa terpasu-pasu asa teratur. Kita adalah ciptaan Tuhan tetapi harus kita sadari kita bukan dari bagian dari Tuhan walaupun kita memiliki rupa Allah. Dan harus kita pahami juga bahwa segala sesuatu yang diciptakan untuk kehidupan manusia dan kelestarian dunia ini, bagaimana kita mempergunakan itu semua untuk menjadi kemuliaan bagi Tuhan. Dan harus kita sadari juga bahwa apa yang diciptakan Tuhan di tengah-tengah dunia ini harus kita kelola dengan baik, harus kita kendalikan dengan baik, bukan untuk didewakan. Yang dituntut Tuhan dari kita adalah kerendahan hati untuk mengelola dunia ini. Alani hamu kamang do taminang do disudi hita naung hinok kok mitu hatta bohado hita mangihuton ahanani dok ngide bata sian nasaro hatta unak taalo ahatona ni debata tungulutta unang mago hita unak susah ngulutta mulut apa manat percakapan ni si Hawa doho uluki di ayat 2 doho tolu diulahi boru-boru wido madok hatani Tuhani diulah ko boru-boru wido madok tonani debata jadi do panganon nami parbuini hau akkana di porlakon alai siap parbuini hau na di pasitongan ni porlaki di dok debata do unak pangakamu siani jala unang jamahamu asal nang mate hamu dipertegas si Hawa do tonani debata nampaknya perempuan itu mau membela Tuhan membenarkan apa yang dikatakan Tuhan nampaknya perempuan itu mau menolong Tuhan seolah-olah Allah membutuhkan pembelaan manusia idaun sahira dari patuduhon boru-boru wido kepatuhanna alai asinggo di rohana saya di patuduhon boru-boru wido kesetiana tuhatan di debata alai pada kenyataanna asinggo tahina buktina dialo do tonani Tuhani sipak ni hajol mau peulu do songoni dilarang masuk kau HP 551 inna alai tunjugul lo ayah oro ibaga sinna lak masuk do jala di dok peraturan untuk dilanggar alaniaha gumogo do hisak midaginga sian hapor siaon na tutuhani alani bohado hita mampu mengendalikan ngulutta mangulu di bagasan hatani debata jala ido sinjatata lau menghadapi para luar di portibion naik sadar hita dang mangalak si polisi lau madok si dohononna asal matulus sakapna lau mangago nguluni jolmai. Kalau kita menyimak bahwa kerugian Allah secara kebendaan atau materi tidak ada dalam kisah ini, tetapi seluruh kedudukan Allah sebagai Tuhan yang menguasai dunia ini telah dikhianati oleh iblis. Kehormatan Tuhan mau dirampas, firman-Nya tidak dipercayai, melainkan diabaikan.
akibatna dosai mabaing nguluni zolmai gabe pujung hira somardongan. Dosa itu membuat hidup manusia menjadi terpencil. Jalatai dama pakor honi dosai. Dosa itu tidak mau sendirian. Makanya Hawa memberikan buah itu kepada suaminya untuk dimakan. Kita lihat jorbuk ni dosai. Dosa itu mau berkembang dengan baik. Asalam torok zol mamago di pertibion. Nuang boharu hita mampu menjaga dirita. Unang gabi diperhatubat dosai hita. Ido nanaing dohononna tu hita. Di tonga-tonga ni ngulutta atong tasadari ma dang adong nom marga siatona ni debata jala mulu di debata tonana hatana lau manugu-nugu ngulutta laos disido soluksi polisi mangela hita. Kita juga harus menyadari rap argado hita di juluni debata. Dan gabi masih pabali-balian. Songon na pinatupan ni si Adam. Ay sona au uluhido. Buru-buruido. Do akan asing. Tetapi bagaimana kita mau menyadari dan mau mohon ampun di hadapan Tuhan dan tidak mencari kambing hitam ketika terjadi persoalan di tengah-tengah kehidupan ini. Unang murah-murah madok dabu itu songot si adamon pamurah-murahu hita manahlahu kalak pamurah-murahu hita pabaliho nakana salah tu halak antara ni bawa do buru-buru pe songon ido benar hape gabe si talu-talu burwi jala pengaruh ni hajahudion na hampir mirip do habatahon. Saya sumangat do bawai siap buru-buru. Itu benar huruk bahasa minaknya di pasermonan. Saya adong do pengaruh ni hajahudion ni di halak Batak. Na menganggap tumoru buru-burui. Itu benar muncul istilah satu sederion. Majalo tuhur riburu dangok ya majalo tuhur ribawa ala memang disalahpahami pengertian nadong di amanatnya gedai buru-burui gabe songo pangurupi alai boharu hita songon natinopani debata na menyadari rap argado hita di joluni debata. Rap sangat do hita di joluni debata. Jadi laido patuk kongulutta asa masyarga kita. Urian itu hatta merhiti trupukon di suara tu hita. Nang takas hita jamot lau mangida tanda-tanda zaman nasai mempengaruhi ngulutta molo lam tugu hapur syota lam takas pangatu syota tuhata ni debata donot tama dang mappa besi bolisi lamangila hita daung di saat kita mau berusaha untuk setia kepada Tuhan di situ juga berusaha iblis untuk menghancurkan kesetiaan kita, mempengaruhi kita. Jala maloni si bolisi mangaleo nak keharapan-harapan palsu. Nama buang ngulutta tu hamagoan. Gudang gungulu ni jol mana tertait hinor koni. Alani satia mahita. Toktong tulomo ni rohani debata. Dangadong no bisuk sian debata. Idu benar dok di jamita na di hari minggu nasia gijangido jalota. Nasia gijangido jalota. Yang dari atas yang mengatasi segala sesuatu yaitu yang dari Tuhan
yang walaupun manusia kadang-kadang dipengaruhi oleh pengalamannya, oleh rasionalismenya, oleh logikanya, oleh suara hatinya, saya gumugo tarok tokna, saya gumugo gorakna, aledanga dong na gumugo sian Tuhani, molo nasihat Tuhani do tajalo, molo nasihat karajaan Tuhani do tajalo, mampu mahita mangargahon songudia pabenan di debata di tonga-tonga ngulut dari portibion. Amin. Ali debata manami marhidi Yesus Kristus. Paso-paso mahatam nagabi hangguluan nami unang ulo hami tarela ala ni gugu ni sibulisi gumogo doho Tuhan lao paturehon manugu-nugu ngulu nami dang tuk sibulisi lao mangago ngulu nami ay nunga rap kami dohoto patakkas ma rohanami mangihutoko asa tok-tok satia hami manghutol lomani roham pasu-pasu mangulu nami bi keluarga nami bi akayanakon nami bi pos do rohanami Tuhan daktuk pikiran gogo nang rohanami marmahani akayanakon nami holan asini rohamdo lao marmudu-mudu isaluhutna asa marbisuk marhapistaran siap kabadiomi dang marbisuk siap portibion unang ulo di ela-ela pangago ni sibulisi pasu-pasu mahuriam asa toktong mangulu di bagasan lomo ni roham kana marsahit hona madoni patureh nguluna kana merukil hona manghurupi kana malas ni roha tuho pasatami Tuhan pasikop las ni rohana mangasaho Yesus Kristus martangnya kami tuho amin. Meredesian 724 saya 12 dungi tanyang pangodiano. Mari kita bersatu dalam doa. Bapa kami yang bertahta di kerajaan sorga, puji syukur Tuhan kami panjatkan ke hadapan-Mu. Oleh karena penyertaan-Mu serta pemeliharaan-Mu, kami boleh melaksanakan ibadah pada hari ini. Kami juga Tuhan sudah mendengarkan firman-Mu yang disampaikan hamba-Mu, agar kami kiranya Tuhan boleh menjadi manusia atau jemaat yang setia di hadapan-Mu Tuhan. Biarlah Tuhan firman-Mu itu membaharui serta memperkuatkan iman kami Tuhan dalam menjalani kehidupan kami di dunia ini. Kami juga berdoa Tuhan buat seluruh jemaat-Mu HKBP Bandung Timur, dari yang terkecil sampai dengan usia lanjut usia. Terutama Tuhan di dalam menghadapi pergumulan hidup kami pada saat ini, di mana pandemi COVID-19 belum berakhir dan belum ada tanda-tanda berakhir sampai saat ini. Kami percaya Tuhan, Engkau akan senantiasa menyertai kami di dalam pergumulan yang kami hadapi ini. Kami percaya Tuhan akan senantiasa menolong dan memberikan penghiburan kepada kami dan menguatkan. Kami juga, firman-Mu juga menyatakan kepada kami Tuhan,
bahwa pencobaan-pencobaan atau penderitaan yang kami alami tidak melebihi kekuatan manusia, tetapi Allah hadir untuk menolong kami dan memberi jalan keluar kepada kami, Tuhan. Bapa kami yang di surga, kami juga berdoa untuk gerejamu ini. Biarlah Tuhan seluruh pelayanan yang dilaksanakan di gerejamu ini boleh senantiasa membawa sukacita bagi seluruh jemaat-Mu, Tuhan. Dan berkatilah pendeta kami, diakonis kami, dan seluruh majelis untuk melaksanakan pelayanan di sini sesuai dengan Tuhan percayakan kepada mereka. Karuniakanlah kepada kami, Tuhan, roh sukacita, damai sejahtera, sehingga kami mampu, Tuhan, menjalankan kehidupan yang saling mengasihi, saling menopang, dan saling mendoakan. Jauhkan dari kami, Tuhan, kuasa-kuasa dunia dan roh dunia yang dapat mengurangi keimanan kami. Tapi biarlah Tuhan Roh Kudus-Mu yang berkarya dan menguasai seluruh kehidupan kami di gereja ini, di tengah-tengah keluarga maupun di tengah-tengah masyarakat. Bapa kami yang di surga, kami juga berdoa buat jemaat kami yang mungkin saat ini mengalami kesulitan ekonomi. Tuhanlah yang menolong dan memberi pemulihan ekonomi dan pekerjaan mereka. Bapa kami yang bertahta di kerajaan surga, kami juga berdoa, Tuhan, untuk jemaat-Mu, saudara-saudara kami yang sakit, yang menderita, dirawat di rumah sakit maupun di rumah. Tuhan jugalah yang menyembuhkan melalui obat dan pertolongan medis dan para dokter. Bapa kami yang di surga, kami juga berdoa untuk pemerintah kami yang saat ini sedang melaksanakan program nasional, yaitu penanggulangan pandemi COVID-19 dan vaksinasi COVID-19, Tuhan. Tujuannya, Tuhan, agar pemulihan kesehatan boleh berjalan dengan lancar di negeri kami ini. Bapa kami yang baik, kami mohonkan permohonan dan doa kami ini ke hadapan-Mu, dan kami menyadari, Tuhan, bahwa kami adalah orang berdosa dan tidak layak di hadapan-Mu. Oleh karena itu, Bapa, ampunilah segala dosa dan kesalahan kami, sehingga kami dapat menerima berkat-Mu. Di dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin. Mari dihita sian nomor piturasu 47 ayat sada laus tapasaha ma pilat tadi bagasan las jeroha. Batama nami na di banua gijang hodo haruani saluhut sileho leho nadingkat doho naso ribasa na mauliutus
Upasahat tami masian nani lomi tuhami pilihan nami tuho. Sajalo mai gabi wap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jalaramo tiasa uparasya kami pilihanon. Pati bulok karajau muri tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay marohanami marhite-hite todim. Asalam mutadahami gudang isileolomi tuhami. Asalam gir-gir hami madok maulihati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin ramangiduhom mahita ditangiang na pinodahon itu hatta. Oleh manamin na di Banua Gijang. Sai pinarbadia magwarni, sai Roma harajaunu, sai saut malomoneroham di Banua Pengawan songon dari Banua Gijang. Lehon matuhami sadarion hanguluan siapari. Se sama dosa nami songon panesanami. Di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tubangunjunan. Balua mahami siap pangago. Ay holo na puna harajao, dohot agugoon, ro lihasangapon sa liling na. Amin. Asini rohani Tuhata Yesus Kristus. Polongi rohani debata ama. Parsauran itu di perbadia madongani. Mama sumasuam salu na wala ni rudi sa liling na. Amin.